ngo ubwiza bukaza bugenda bugabanuka, ngo uko buhari bugenda bugabanuka, ngo akaba ariko ngo abantu bakomeza kumwegera, none ngo kugeza ubwo bushira abantu bakicarana na Mose bikaba ibisaza. Noneho mu isezerano rishasha ndashima Kristo wafuye akazuba. Ubwiza yatwambitse ntabwo ari ubwo akayagiriza murakumva ikirundo kibaye cyiza kandi umvegere kubwira ubwiza Kristo yaduha ntabwo ari akayagirizo ka mu gatondo mu ivura igirigwa. Yaduhambitse ubwiza budashira mu gitondo imbambwamba, ku murango nkabwamba, mu ijoro nkabwamba, mu butike nkaba ndi kumwe nabo, mu isoko turi kumwe nabo, uwa ucuruza inyanya uri kumwe nabo, uwa ucuruza amamodoka uri kumwe nabo, uri mu ntego ubwiza bw'Imana turi kumwe nabo. Turi ahantu hose burahari, muri resitora twicaye iruhande rw'indya tuba dukubita imikati dukubita n'ibindi. Ubwiza bw'Imana ntibuvaho, abantu batwanze ntibuvaho, abantu bakuvuze ntibuvaho, abantu bagututse ntibuvaho, ubukene bwaje ntibukuvaho. Ayewe ubu ubwiza bwa Kristo we. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Noneho naje nosiri umfe mwumvishe ko Bibiliya yavuze mu Efeso, yavuze ngo nuko rero mwibuke uko mwari mumeze, ngubwo mwari abanyamahanga mudafite amasezerano, ubwo mutari mufise Imana rurema. Asifiwe. Ngo ariko nono Bwana asifiwe. Ngo mwabaye mwigishwe ha, ngo n'amaraso y'Igorigota ngo yakwigije ha, ngo aduhindura ubwo. Nono iyo wirutse ukuntu wari umunyamahanga ariko nono ukaba uri umwana w'Imana, ibyo murabizi ko umwana w'Imana birata kuba abana b'abana. Ibaze rero umwana mu bwami aba amerewe neza cyane, ariko kandi hari ikintu kimwe, umwana mu bwami kwasa ntaza apfa kurara haraye, ntaza apfa kurya ivyo ariye, ntaza apfa kumuyobanyoye, wari ukwiriye gufurona. Wagera muri gereza hano urabana b'Imana wasohoka itabi inzoga ibindi bijya byose mvuza utwo, ariko hariho n'ibindi bikorwa ubwanzi kwangana n'ibindi bisa n'ibyo ngibyo. Ariko Pawulo yabwiye abanyefeso arabwira ngo mwibuke kera wa mupapa na wa muhungu na wa mukobwa, ibuka kera ibyo wahoramo, ibuka Imana yagukuye ubwo tutari dufite amasezerano, ariko uyu munsi tukaba turi abana mu masezerano, tukaba turi ubwoko bw'Imana. Bibiliya ngo yaduhinduye kuba abana, ngo aduhindura kuba abaherezi, ngo aduhindura kuba ubwo, ngo tugira abantu badasanzwe, ngo ndetse ngo arahatugira baraganwa nawe mu Mana. Iyo twirutse biri mu bintu bishobora kuduhesha imbaraga zo kunesha. Imana yo mu ijuru ibahoresha. Jambo rya gatatu Mukristo aravuga ngo kiza kinshoboza, ngo ni cya gitabo cy'umuzingo, ngo umunsi ngo hurwaho ibyaha, ngakurwaho imyambaro y'uducocere, ngo nkambikwa umwambaro wera, ngo nahawe n'igitabo, umuzingo w'igitabo ni Bibiliya ijambo ry'Imana, nahawe jambo, ngo iyo ndambuwe tuvuge ngo amen. Iyo so ngo mpabwe imbaraga. Bakristo bene data, reka tugire umwete wo gusoma Bibiliya, tugire umwete wo gukunda ijambo ry'Imana. Ibyo buri muzashoboje mu Kristo kunesha no gutsinda igihe yariko aganira na Potifari ashaka kumugira icyo yashaka kumugira, ariko kubera ko nawe yarazi icyo Imana yamugize byamuheshe kunesha. Icyo ni ikintu kidasanzwe. Ijambo ry'Imana riri mu bintu biduhesha kunesha no gutsinda. Icyo rero Imana yatugize kiraruta icy'isi hayitugira. Tuyikomera amashyi Imana. Ijambo rya kabiri tuje imbere. Ijambo rya kabiri
byashoboje uyu mugabo gutsinda muka Potifari. Yarazi icyaha. Sinzi ko numvise. Burya muza mubona turavuga ngo icyaha tugasubira ngo icyaha, umuntu akakijamo ngo icyaha, ndetse umuntu akaja kubikora ngo nzihana, umuntu akama ngo icyaha, ariko ntituramenya icyaha. Ariko nashaka kubwire mu bintu bikeya gusa kugira ngo ubone ububi bw'icyaha n'imbaraga zikibamo zishobora kunetraliza umuntu. Nuko yarazi icyaha icyo ari cyo. Yari yaramenye ko icyaha cyakuye Adamu na Eva mu shusho y'Imana, kimwambura ishusho y'Imana, yambara iyindi shusho itari y'Imana, ngo amenye ko icyaha gikuraho ishusho y'Imana mu muntu, ngo bimuhesha kugira imbaraga. Icyakabiri, icyaha cyakuyeho Adamu autorite, ukuganza, ngo kimwambura imbaraga Imana yaramuhaye namubwira ngo genda ubiganze, ngo aha yamburwa ukuganza. Cyagatatu, yamburwa uguhora. Urupfu rwaje icyaha kinjiye, urupfu icyaha kitaraba, Imana yari yavuze ngo Adamu na Eva mwibereho ubugingo bwanyu mubeho gusa mudapfa mwibereho. Icyaha ngo kize kizana urupfu, umuntu aba yinjiye mu kaga ko gupfa. Niyo mpamvu abantu birirwa bapfa, nuko twambuwe ububasha bwo kubaho. Hanyuma twamburwa ubwiza mu itongo rya Edeni, ngo ubwiza bwari bubambitse. Muzosome Bibiliya, nta huzu bari bambaye ubwiza bw'Imana, ariko ngo icyaha kize barambukirwa ubwiza bubavaho. Noneho ibyo ni ibintu byazanywe n'iki? N'icyaha. Iyo umuntu yatahuye ko icyaha kizana urupfu, akamenya ko icyaha gikora umuntu mu bwiza bw'Imana, akamenya ko icyaha gikora umuntu mu shusho y'Imana, akamenya ko icyaha gikura mu muntu bwe n'ibindi bimuhesha imbaraga. Uyu mugabo Yosefu yarazi ububi bw'icyaha. Asifiwe. Asifiwe. Yarazi ububi bw'icyaha. Yarazi ububi bw'icyaha. Yosefu yari yabitahuye. Nyirabuja arimo aramubwira ngo turyamane, akibuka ububi bw'icyaha, akibuka ko icyaha kizana urupfu, akibuka ko icyaha gikuramo ubwiza, akibuka ko icyaha gikuramo ishusho y'Imana mu muntu. Aravuga ngo ntibishoboka, ntibishoboka, ntibishoboka. Iyo watahuye neza uhabwa izindi mbaraga zidasanzwe. Icyagatatu, uyu mugabo yarazi Imana neza. Nshaka kukubwira iki kintu, Imana ntidushobora kuyimenya yose. Turi kumwe? Ariko kandi dushobora kuyimenya neza. Ngo abantu bamwe ubishe inzovu, wamare kwica inzovu, babwira impumyi zitatu ngo nizize gukora ku nzovu, ngo nazo zivuga uko zayumvise. Nubwo nta maso mufise, ariko nanone mwumvirize intoki. Ngo umwe araza ngahurirana n'ihembe iryinyo ry'inzovu, ngo akoraho. Yamavuga ngo inzovu imeze nk'inkingi basize amavuta. Indi raza ngo itungana kunda, ngo igira iki? Aturazi ko inzovu imeze nk'umusozi, aratambuka. Haza uwa gatatu ngo akora ku matwi. Aturazi ko inzovu imeze nk'urutaro, barabahamagara. Ngani mutubwira uko mwumvise inzovu namwe nubwo mutabona ariko mwakoze. Umwe ati njyewe nayikozeho imeze nk'inkingi isize amavuta. Undi nawe ati njyewe nayumvise n'umusozi. Undi ati imeze nk'urutaro. Batangira guharira. Ariko se babazi, aba bantu uko ari batatu ntibari bakoze ku nzovu. Reka mbabwire, icyo dupfa si Imana, ni ubushobozi dufite bukeya bwo kwimenya. Ese murandahuye? Ibi muza mwirirwa mubona dupfa mu madini,
abavuga ngo abangaba bo sibo, abandi ngo abasibo, abandi ngo abasibo, abandi ngo ababo baraguye, abakubisigisimba ngo ababo sibo, abimereye gutya ngo abasibo, abandi bagira ukundi ngo sibo. Icyo dupfa si Imana, ni ubushobozi dufite bukeya bwo kwimenya. Amaso yarahinduka ngo tubashe kuyimenya neza. Woyimenya neza twopfa ibindi ariko ntitwopfa Imana. Turi kumwe? Ese muranumvise? Ariko kubera ko amaso yacu agihumirije ataragira, ariko iyo izo mvimi zishika umwe akamashika agakubita gutya kunda, yo marakitonda akabahugira yahuraga n'ugutwi, iyo bahugira iginyo ntiyari guhura naryo. Reka mabwire abakristo bari mu kubipa Imana yakora kugutwi, akamavuga ngo nibambe mikrofone ngira nyivuge, oye kuraja kuyivuga ukiri kugutwi wa sizo ntambara twujuje mu mashengero. Tuvuge ngo amen. Kandi yaje kuvuga kavuga atabandi bose barayobye, ati nishenje nyine wayimenye, atabandi bose ndago iyo abandi bose ndago, ati yoni bose ndago. Iby'Imana ni ukugendagaho. Sinzi ko mwumvise. Ni ukugendagaho ukaza ukoraha, ukabanza ukitonda, ukaryama ugaceceka ukavuga ati hari ahantu nakoze, ugasenga ugasoma Bibiliya ukaba mu ijambo ry'Imana.